Je to predovšetkým vďaka životnému štýlu, ktorý ľudia v Dominikánskej republike vedú. Všetko je tam pomalšie, ľahšie, jednoduchšie, nikto sa neponáhľa. Je tam čas na obedňajší odpočinok a na trávenie času naozaj relaxačným spôsobom. Keď by sme porovnali Dominikáncov s inými obyvateľmi planéty, museli by sme konštatovať, že ich index šťastia je podstatne vyššia ako index šťastia nás, Európanov. Takisto nie je zanedbateľným faktom to, že životná úroveň v Dominikánskej republike je podstatne lacnejšia a ľahko zabezpečiteľná, pretože náklady na ubytovanie, jedlo aj služby sú relatívne nízke. Dominikánská republika je stabilní a bezpečná země s rychle se rozvíjející ekonomikou a podporou turismu na všech úrovních jako hlavního ekonomického zdroje pro celou oblast. Je zde možné vlastnit nemovitost a pozemky i pro cizí státní příslušníky. Zákony a legislativa dlouhodobě podporují soukromé podnikání, soukromé vlastnictví má oporu v legislativě a mnohaletou tradici. Nikdy zde nebylo vyvlastňování nebo jakýkoliv zákonný způsob odebírání majetku či kapitálu. Severní pobřeží, kde stavíme náš rezort, není zasažen komerčním turismem a nabízí autentické a příjemné prostředí Karibiku, aniž by to znamenalo nepříjemný zásah do vašeho rozpočtu. Běžné ceny turistických služeb jsou až 5krát nižší než na obdobných místech, které jsou na turismem překypujícím jihovýchodu země. Oblast je oblíbená i pro místní obyvatele, kteří místní pláže hojně navštěvují. Není lepší vysvědčení pro oblast, kde stavíme, než to, že je oblíbená mezi domorodým obyvatelstvem. Okrem toho sa vláda Dominikánskej republiky veľmi intenzívne stará o rozvoj infraštruktúry a cestovného ruchu, takže do nášho rezortu v Punta Rusii vedú dve nové cesty a v krátkom čase má byť dokončená diaľnica, ktorá spojí hlavné mesto s Punta Rusiou a skráti cestovanie približne o hodinu. Dominikánska republika má na svojom území 36 vnútroštátnych letísk a 8 medzinárodných a takisto je dôležité vedieť, že v horizonte 12 rokov by mala byť dokončená vlaková rýchlodráha, ktorá spojí konce ostrova a bude možné cestovať naozaj rýchlo, efektívne a bez straty času.